Jɔk muɔ kä ji̱ America diaal tɛ guam ni mɔ mi ti kä US guam. Kɛnɛ Nuer community kä US kɛɛliw. Te kɔn kɛ lat mi ca tok kä diɛw jɛ. Cɛ jiɔŋ ta̱a̱ nath pan kä jɛ wä ni nɛ dee yɛn number kun dee yɛn kɛ jakä kɛ inbox. Dɔ dee kulɛ bä na at kä group te nɛ thin. Te kɔn kɛ luäk mi ci kɔn a go̱r kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. Mi dee ci manɛ kɔn a go̱r jɔk a guam mi. Go̱r jɛ gua wä ni nɛ. Ji̱n nyi mandan nɔmɔ, dee mandan nɔmɔ, kä ti wi̱cɛ guak kä diɛɛr kɛ kui̱ tëk, ci man kɔn ti tɛw, dee wec. Ɛn duni ma tɔt mɔ kɛ low, rɔŋɛ, bɛ na luɔk. So go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ di ni jak number ru. Dee ben at kä group guamɛ. So, nɛmɛ yɔ cikɛ ti wa lɛlɛ kɛ tëëkɛ ni ti wa näŋɛ kɛ, but kɛ ti wa na luäk kɛ ni ti ji̱ cuc kɛnɛ ni ti ca moc kɛ buɔt. So mi tëëkɛ mi dɔ̱ŋ mi ti thin banɛ jɛ kɛ rɛc. Cɛ media cɛ go̱o̱r kɛ ti than a la thiec nɛnɛ kɛ ti ba lɛl ŋu. Nɔmɔ ci thiec mi gɔaa. Ɛnɔ, so go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ canɛ lɛr ɛlɔ̱ŋ. Kɔn ni diaal tin te wi̱cɛ gua̱a̱ kä America. Ti wi̱n ni then state ti thin kɛ liw diɛ contact. Mi nhɔk yɛn nɛnɛ ti kɛ nuɔrɛ ku kɛɛl. Nɛmɛ cɛ cuŋ. Kualɛ tok ni jɛ. Wä ni kɔn kɛ wä nhiam. So go̱rɛ jɛ nɛnɛ ɛn ran kɛ liw dɔ̱ŋ ti tɔ̱ɔ̱cɛ tɛ gua̱a̱ ti thin. Dɔ̱ŋ ci bak ki dɔ̱ŋ ci ker. Wä ni kɔn nɛnɛ diɛ jek kɛ inbox. Inɛ bɛ ru diɛ jak. Tɔ kɔn kɛ luäk mi go̱r kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ. Rial luk kɛl mɔ bɛ kɔn luäk kä bɛ nɛ kɔn bɛ kɛ luäk. Ɔnɛ kɔn nɛnɛ bi lät thin ɛlɔ̱ŋ. So min go̱r lar yɛ jɛn ɛmɛ. Min dɔ̱ŋ wä nɛnɛ raan ci jiɛk luacdɛ nyuɔth kä social media kɔn nuɔri diaal. Of course ŋäc kɔn bɛ jɛ tëëkɛ ti ŋuan ti ci tuɔk. Raan jiɛk luacdɛ ci nyuɔth kä social media. Kiɛ bɛ bä raar kä jɛ. Of course ci raan a luɔ̱ŋ kɛ ruɔt. Ɛnɔ, but mi päri kɛ lɔcdu kiɛ päri wut la päri kɛ lɔcdu. Mɛn kɛ la wiɛtdɛ. Ci ram mi pay video jɔc kɛ jɛ wee, nɔmɔ ci wut. So cɛ sɛn mɛ ka. Thil video mi di jɔc kɛ wiɛy. Cɛ lɛt nɔmɔ. Go̱rɛ jɛ wä nɛnɛ. Can rɔ ran bum mi ji̱n wut ɔnɔ kɔ nɛnɛ. Bi mi lɛt bi lɛt. Kä kɔn go̱rɛ jɛ canɛ lɔŋ kɔn lɔŋ canɛ jɛ lɛt. Ci yɛn ji̱ America gua riw dun ti ŋuan. La duar ran kɛ wä nɛnɛ dee jɛn da̱r rɔ dee kɛ thop bɛ kulɔ thum ni bɛɛl kiɛ bi ruac ni jɛn. Ɛn ji̱n dhiec ku kuɔr ti kä South Sudan ji̱ ran guic ji̱ rɔ la ran South Sudan ci guic la ran Ethiopia kɛn diaal. Ɛn nuɔri kɛn diaal kɛ liw gua̱n diaal. Ɛn gua liw nuɔr thin kɛ liw mɛ ji̱n bäni liw ni ciɛ muɔr liw ni muɔr. Mi thil i̱ mal mi thil ciɛ muɔr mal mɛ ji̱n thil i̱ mal. Guys mɛn ɛ contact. Nɛmɛ canɛ jɛ naŋ kä tiw tiw dɛ. Lar ni diaal tin ciɛ contact tin ci nyin kɛn cikɛ yuɔr piny lar kɛ tɛt luacɛ lɔŋ lɔŋ lɔŋ. Kä mɛ run ŋa̱th jɛ lɔŋ wä nɛnɛ bi kɔn lɔŋ. Kɔn nɛmɛ cɛ ciö na cɛ kɛ go̱r bakɛ cɔl kɛ ba ram lat lɔc ba ciö cɔl ba jiö nɛnɛ ci nɛmɛ lɛ nɛ ci nɛmɛ gua ci lat nɔ. Ci jɛn te kɔn thin. As long dun mɛ ŋun mɔn bɛ luɔŋ community dan. Tini di lukɛ buɔth, tini di cuc. Cɛ liak cɛ gor. Ci lɛl kinɛ lɛl thil mi gor liak thin. As long lɛ di kɛ kui̱ doru. A jɛn gor banɛ pɛk thin mi cɛ jɛn ma. Yɛn mɛn dial ti nhɔk wä nɛnɛ banɛ community dan banɛ luak kɛ banɛ ci manɛ kɔn banɛ kɛ luak. Ŋa̱th yɛ lɔŋ yɛn mɛn takä America gua lɔcdun la jiɛth kä lɔcdun la ŋa la pɛn ɛlɔŋ kɔn nɛnɛ nakä ni gaatkun kɔ yɛn dam natɔ. Kä tɛ lɔcdɛ lɔŋ yɛn di cɛ contact tin ci min luɔŋ kɛnɛ ci mi dan luɔŋ cɛ luɔŋ kɛ lɛnɛ. Ɛ liak tɛ kuoth kä tɛ lɔcdɛ kɛ yɛ lɔŋ. Luakä kɛ lat. Gua̱n kun dial ti yɛn thi̱n dɔ. Ti yɛn gurum la yɛn kɛ lɛl, bä di yɛn kɛ lɛl. Nɛmɛ cɛ cuŋ. Mi ci kɛn a ŋa̱c cɛ bɛc puɔ̱ny ni la kɛn a go̱r bi kɛn mal bi kɛn tuɔk. Mi ci kɛn mal tuɔk bi kɛn a pɛrɛkɛ. Ɛmɔ ji̱n tek bär. Mi kan go̱r ba naŋ kä tew tew dɛ kɛ ba naŋ kä guudɛ. Thilɛ kɔn mal kä Gambɛl. So jɛn go̱r a bä lar yɛ jɛn message bä kä raar. Duŋ jɛ wee ci dee cɛ cop thi̱n. Gɔw kɔn. Cua rɔɔdun moc kɛ diɛɛr mi di̱i̱t lɔŋ la biarɛ jak gɔn nɛ nyuuth yɛn share yɛn video ni kɔn, video ni kɔn, video mi la video kööri ciaŋ kä mi ca yɛn moc kɛ dee ci ran a share. Video mi buɔ̱m kɛn na kɛ jɛ kɛn video mi bum ni nɛ kun jɛ la jɛ na share. Because ko̱r tɛr kɛ kɛ dup tuŋ wan. Ji̱ raan mi guru tɛr ko̱r cu ko̱r tɛr la buk naŋ negative kä ruadɛ kɛ kɔn. La naŋ ni positive side kɛ kɔn. But I promise you guys. Jujɛ duŋdan. A thil mi dual kɛ jɛ. La ɛn kɔn kɛ bi nɛ riɔk kä social media ba wänɛ nhial wänɛ piny bi nɛ riɔk kɔn kɛ. Kɛ kɛn propaganda ni kɛn mɛ lat kɛn pan wänɛ nɛ ca na nööŋ kä South Sudan ca na nööŋ ni ca na, that's a lie. Ɛ kac. Kɛ ŋäc kɛn ɛ ci ko̱r kɛ tiam. That's why jɛn wä kɛ rɔ jɛn. Kɔn yɛn mɛn dial ti te kä America gua. Mi nhɔk yɛ ti kɛ lɔc duŋ rɛ la thuɔk. Riɛl mi cam yɛn kɛl in gaat kumä. Wuc mi tɔt thin. Canɛ jɛ go̱o̱r nɛnɛ banɛ la guak kɛl. Banɛ mɛ guic kɔnɛ lo̱ŋ kɔnɛ kɛ lɛn banɛ jɛ la lät. Bɛ kuth kɛl kɛ yɛ lɔŋ. Nuɛrɛ kɛl. Ca rɔɔdan bum. Thil mi bi kɛnɛ luäŋ mi nööŋ kɛnɛ. Gɔw kɔn. Wi̱i̱ cɛn da̱ŋ ŋuan kɛ dhiec cikɛ duɔth baŋ. Kä latdan. Mi jäl kɔn kɛl thil mi bi kɔn luäŋ a tiɛm. Kɛn wi̱i̱ kɔn jal gööli. Caŋ ram kɛl. Dee kɔn luäŋ kɛ mi tiam kɔn. Ca rɔɔdan mat. Canɛ bɛl bɛl canɛ kɛ kap cuɔ̱ŋ kam ni kɔn. A te ni kɔn kä nɛnɛ ŋu banɛ lat wä wä nhiam. Mi ti kɛ dämuɔr kiɛ nyimuɔr mi bɛli kiɛ ti kɛ mi lo̱k kä jɛ pɛlɛ. Mi ti kɛ mi lo̱k kä pɛlɛ kɛ tɛ. Bi lɔ mɔ jɛc thin kɛ cäŋ dɔŋ. Right now ɛ time kä nɛnɛ ba rɔɔdan mat banɛ cuɔ̱ŋ kɛl. Mi lo̱k kä pɛlɛ. Mi lo̱k kä mak pɛlɛ. Mak mi te mi lo̱k kä ji̱ bɛ pɛl. Ɛ time kä nɛnɛ banɛ kuan tɛɛr ran nyuɔth nɛnɛ mat kɔn rɔɔdan kɛ nhɔk kɔn rɔɔdan nɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɔn. Cu dämuɔr guic kɛ waŋ jiɛk kɛ tɛm ɛmɛ. Tɔ kɔn rɛy rikä. Riɛk mi dɔ̱ŋ go̱o̱r ɛn ɛn banɛ jɛ woc kɛɛl kɔn diaal. So nɛmɛ lar ni jɛ yɛ yɛn gaat maar nyiee maar guɔ̱ɔ̱rkä. Ɛn ram tekɛ social media guak go̱o̱r jɛ nɛnɛ. Ba lat ji̱ rɛc mi ci jɛ nɛmɛ. Tëë than a thiec jak request, I don't know, bana lat ɛ cä ran bi luɔ̱ŋ a lɛt ɛ jɛ tɛ cä na go̱o̱r. Kɛ ba ben thum ni lɛr. Kɛ kui̱ kɛ nɛnɛ dee na rɔ̱ rial kä. Ɣɔn kɔn nɛnɛ diɛ contact ɛn gua̱t ti thin diɛ jek. So bi Kuoth Nhial bɛ te kɛl kɛ yɛ gɔw kɔn. Gɔw kɔn thil lu jiök gilɔ kɛn diɛ mi liŋ ɛn thok bär cuay diɛ kɛ ka̱ny kɛn dial ti kɔn. Lu jiök gilɔ bɛ mi gäp ba yakal. Yɛ tɛ fɛt rɔn kɛ bɛ däm ni mi akɔ. Ŋɛc jɛ lɔŋ. So wulum mi akal lu ŋɛc kɛn min ci tuɔk. So they try to pretend. Ɣɔn kɛn a quick pretend. Yeah, dɔ̱ŋ tëëk mi ci kɛn lɛl thilɛ duɔr. Ŋa̱thä mɛ run mɛn muɔlä Gambela bɛ thɔrnɛt man zika bion. Cɛ Nuɔr bi juɔc raar kɛ ko̱r. I promise you, that's my promise. Thilɛ thil mi dee nyieny kɛnɛ luny ɛ bɛ lip cuŋä kɛnɛ mɛn tuɔk. Thilɛ thil mi dee nyieny kɛ luɔ̱ny bɛ lip cuŋ thilɛ dee duɔth. Pɛrɛ ci ɣän nɛnɛ ji̱n wut mi te ni ni gat kɛɛl kä ruaadɛ ci dee nyieny kɛ wut mi te gat jɛn da̱rä wä yɛn riam kä. Cäŋ bum yi di cieŋ dee ŋɔaŋ bi kɛn yɛ juɔc kiɛ bi kɛn yɛ tul piny. So ŋuandan canɛ nyuɔth nɛnɛ tiek kɛ luɔt. Bi kɔn nyuɔth kɛ luɔtdan, bi kɔn nyuɔth kɛ nhök nhɔk kɔn ruadan kɛ jɛ. Bi kɔn nyuɔth kɛ nhök nhɔk dɔ̱muɔr kɛ jɛ. Bi kɔn nyuɔth kɛ pɛlɛ kä mi te kamdan. Pɛlɛ dɔ̱muɔr kä, pɛlɛ muɔr kä, pɛlɛ guurä kä. Mi te kamdu kɛ luk pɛlɛ. A wä ni kɔn kɛ wä nhiam. A wä ni kɔn kɛ wä nhiam. Nɛmɛ com ni kɔn kɔw kɔn gua̱n kɔn diaal te kɔn thin. Kuar kɔn diaal gɔw kɛ. So ran ci diɛɛr. Päl rɔɔd piny gua̱n ti thin. Can wä nhiam. La ko̱r mɛ ca tɛr cikɛ kɛny mɛn ji̱ Western world. Ca lɔcdiɛn cɛ lo̱k jɛ kɛnɛ bɛc. Lat ɛ lät kɛnɛ lan mi di̱i̱t. Kä bi Kuoth kɛ puɔth ɛlɔ̱ŋ. Mi tëë ram mi ŋot mi kɛn ni cop, cop wä kɛ inbox. Ba ji̱ ben ɣaat kɛ team mɛ, bi Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl kɛ ji̱. Yɛn ni diaal te kɔn ni di 377. Mi ti kɛ lɔc nuɔrɛ la thuɔk share ɛn mɛ. Share yɛ kɛ ba jek. Bɛ kɔn luäk kɔn diaal. Just kuɛ share. Ko̱r tɛr kɛ kɛ duk ti ŋuan. Ɔnɔ kɔ bi share. Mi la kɔn dhal lɔŋ ni ciaŋ. Kɔn nuɔri most of the time social media la kɔn a guic lam thil. Ba kɔn dek thin ba kɔn nɛk propaganda nɛ. Mi guic yɛn ɛ gat kɔn ti tekɛ thiec yɛn ɛ tɛ ti ci wä ti a kum kɛ run di jɛn da̱r run di jɛn diɔ̱k nɛ social media. Cakɛ cɛkɛ kä cikɛ cu rɛ kiɛn nhiam. Now dee ci kɔn go̱r ba kɔn dhɔŋ ci kɔn go̱r ba kɔn cɛkɛ kä. So bi Kuoth Nhial bi te kɛɛl kɛ yɛn. Bia tekɛ mal banɛ jɛ kɛ cäŋ dɔŋ. Canɛ lɛt canɛ lɔ lat kɛɛl canɛ jɛ share ɛn video mɛ. So yɛn ji̱ Western world kɛ a contact ram mi go̱r ɛn ɛn dee te community dee luäk. So banɛ jɛ kɛ cäŋ dɔŋ diɛn. Thank you. Juc ɛ duŋdan.